2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengeleela vilingi wa maũvoo, na mbee twamba kũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kũvũthĩĩsya silikalĩ kwa kũthoosya amwe ma makambuni manene. Archbishop Ndambuki kũkũlya Akenya maeke kũvũthĩĩsya atongoi. Ũlei kũlika kĩthiminĩ ĩngĩ, Gachagua asya DCP yoka nĩyo ĩkanengane myanya ĩna ya ũtongoi Ilovi. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na minista wa ũĩmi Kitui kwasya mbua ĩla yĩendee kua nĩ nini na nĩkũtonya kwĩthĩwa na nzaa nene. Vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ, woni waku nĩ wĩva ĩtina wa Gachagua kũweta kyama kya DCP nĩkyo kĩkaũngamya ateti aingĩ Ilovi? Woni waku nĩ wĩva ĩtina wa Gachagua kũweta kyama kya DCP nĩkyo kĩkaũngamya ateti aingĩ Ilovi? Tũtũmĩe woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza kwa kĩla mewetaa silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ta yĩendee na mĩvango ya kũthoosya imwe sya kambuni nene vaa Kenya, ta ũla wa Safaricom na Kenya Pipeline. Maineena kanisanĩ wa Christ Dominion Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla ngalĩkonĩ ya ũlei ta yĩna ngwatanĩo ya kwovosya nthĩ ya Kenya kumana na ũtongoi mũthũku ũla meweta ta wa kũthoosya malĩ ya ene nthĩ kũu, maikũlya atongoi ma kyama kya ODM kũkwatana namo ngalĩkonĩ ĩno ya ũlei. Osea Kĩmanzie na maũvoo. Atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaweta kana mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũthoosya imwe sya kambuni vaa Kenya, ta ũla wa Safaricom, nĩ ũvathũkanu na mawendi ma ene nthĩ, na silikalĩ nĩyanĩwe ũkũnĩa ene nthĩ na ĩkanisa mbee wa mũvango ũũ. Last night, ndugu kiongozi, I met lawyers from Mount Kenya South. And we agreed, are going to file a serious petition to stop the auctioning and the sale of Safaricom Kenya. Because this is the one parastatal. And we know that as they try to sell this parastatal without public participation, which is a constitutional requirement, it is simply because somebody somewhere wants a cut. The country is being sold every day. So we are in a space in our country where Ruto is selling everything that is working. Ĩngĩ, atongoi aa nĩmasya nĩmeũsũanĩa kwa vamwe ĩũlũ wa ũteti wa ngalĩko ĩĩ ya ũlei kaũndĩnĩ ya Ilovi ũsakũaninĩ ũkĩte. To hold this country together with him and other colleagues in DAP, Democratic Action Party of Kenya. We even know that, I don't know how strong Jubilee is in Nairobi, how ODM and Wiper Patriotic. You saw our delegates congress, and these friends came. And the truth of the matter is we have a presence as a political party. Why I want to assure the people of Kenya that we in the United Opposition are clear in our mind that we shall stay as one. At the right time, we'll give you one candidate to face William Ruto. Atongoi aa maneena kĩĩ kavindanĩ kala mevikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Christ Dominion Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala maendeea na kũthingĩlĩla ũlũmu wa ngwatanĩo yoo, maikũlya atongoi kyamanĩ kya ODM kũkwatana namo ngalĩkonĩ ĩĩ ya ũlei. Our history is there. And when our history serves us right, I think our colleagues who are going to sit together, as you may not know, we have Kipruto Arap Kirwa, who is one of us in official position, who is the chair of our coalition building exercise. And as we do this, we are looking at those models where if DCP is strong in Kasarani, for example, all right, and we think that Wiper is strong elsewhere, maybe in Roysambu, maybe some other place, all right? Because it depends on the candidates we are going to get. And all of them are joining this political party. We could decide to come up and we will seek that as an option. Tunataka the face of Kenya in Nairobi. Na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi. Because he has a lot of experience. Si ndio? So wewe kiongozi, weka sisi yote pamoja. DCP tuko na wewe tayari. Hii watu ya ODM umewaunga mkono mwaka 15, tafuta hao. Hatutaki pia wawachwe nje. Because they are part of Kenya, si ndio? Lakini wakiamua kufuata Kasongo, wapotee, ni shauri yao. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Askofu wa kanisa wa ABC, Ndakĩtalĩ Timothy Ndambuki, nĩwaumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũvũthya atongoi ma kĩũteti ala mateũmakwata moko. Aineena kanisanĩ wa ABC Manza kavindanĩ kala kumaw'a mĩthĩnzĩo ya sikũkũ, Ndambuki nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe na ndaĩa kwĩ kĩla mũtongoi mũsakũe mateũsisya kyama kĩla ũĩ. Aikũlya atongoi ma kanisa maeke kũnenga atongoi ma ũteti mwanya wa kũneena kanisanĩ kana mathikonĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Archbishop wa makanisa ma ABC vaa Africa ya umĩlonĩ wa sua, ĩtheo, katĩ, o ũndũ ũmwe na Finland, Doctor Timothy Ndambuki nĩwakũsũa vanene mũtuo wa amwe ma ene nthĩ ala methĩĩtwe mailonzela atongoi ĩvindanĩ yĩla maendee na kumya ũneeni woo mbũmbanonĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya mathiko. Na ndaĩa nĩyo yaĩle nthĩ ĩno yaũ, ĩno yitũ yaĩle o ndaĩa. Ti ta vandũ vangĩ twĩ mathikonĩ ĩso ma mũndũ mũnene. Na ĩsu nĩ tavia yĩmanyĩĩtw'e nĩ anasiasa ala amwe mavalũkile na angĩ nominated ma Makueni. Memanyĩĩtye, ethĩwa wĩ wa mũlengo ũngĩ, wookĩla ũneene ũyĩwa one term, one term, na mailonza mathikonĩ. Ĩsu nĩ adabu nzeo? Ngwete kũĩa na mũki o ũngĩ akisya. Mwambĩe ũmbĩaa one term. Ũndũ ũngĩ, mũndũ ũkũneena ũkũnenga andũ pole, kwoou oonengwa. Nĩwe oonengwa. Noonie kĩndũ kya ngua ta mbasi. Na of all the people, ithyĩ kanisa yitũ nĩtwamanyĩisye etĩkĩli, nenga ndaĩa andũ ala matongoetye. Yeah? Ai. One term, one term. O ĩvindanĩ yu nĩwathingĩlĩla kana atongoi ala mekwoneka maikua ene nthĩ mokũlonzeela andũ maikanengawa ũthei wa ũneena syathĩnĩ ta sya mathiko na ila ingĩ ikethaa itongoew'e nĩ kanisa ũũ wa ABC. Sya mathiko na tribute syathela sya ene mathiko syathela nĩmo ma maana kũneena. Inĩthya wathi twa mwĩ mbũanĩ. Na ĩndĩ maikambĩlũka, na mokaa aingĩ me asele, nĩkenda mefanye kũyĩwa kũi siasa mayĩw'a. Ya watu kwenda kwa mazishi na viongozi kutengeneza goons. Hawa goons ni watu hatari kwa sababu mmefundisha tabia mbaya ya kutukana watu, ya kupiga watu mawe. Siku moja, siku moja utalia. Goons twonie mbingĩ Kenya. Na syona mbaĩ ĩngĩ yavundĩtye, na ĩndĩ goons syoo syeetawa ũndũ syeetawa ndeiweta. Masya, syana sitũ niũthela. Ĩĩ, nũndũ ve mistari ĩtakĩlawa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa kũthima vinya woo maũsakũaninĩ manini ala manatwaiwe syumwa ilĩ mbĩtu vala manaaisye ivĩla syonthe thanthatũ sya ilio mbunge, ũmwe wa ngwatanĩo ya ũlei nũlikile kĩthiminĩ kĩngĩ kavindanĩ kaa ne kumana na ũneeni wa wakyumwa mũvĩtu wa Rigathi Gachagua wa kana kyama kĩla ũtongoesye kya DCP kĩ kyoka nĩkyo kĩkatĩĩwa ũthei wa kũũngamya ngavana wa kaunti ya Ilovi. Seneta ũtongoi wa Mwaitũ na DCP na Wiper syaane ivĩla 16 katĩ wa 17 sya ũmbunge kauntinĩ ĩsu. vamwe na ma MCA 75 katĩ wa 85 ma kaunti ĩsu ũsakũaninĩ tũendete wa 2027. Kyama kĩĩ kya DCP na kĩla kya Wiper Patriotic Front ungu wa ũtongoi wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩ katĩ wa syama ila nene ngwatanĩonĩ ya ũlei, vala nzikaĩonĩ sya kwamw'a nthwau syakyo kĩikwatĩw'a kũũngamya ateti aingaingĩ kauntinĩ ĩsu ya Ilovi na Kenya yonthe, vala Doctor Musyoka aisũngĩa Gachagua waisye vena mũvango wa silikalĩ kũvalany'a ndũũ yake na Gachagua. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Ken Mũlingi. Mũneeni wa ũla wa Deputy President na kĩtuĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei Rigathi Gachagua kĩsionĩ kya Kariobangi North kauntinĩ ya Nairobi wakyumwa mũvĩtu nũendee kũvuvĩa mwaki wa nĩko ngwatanĩonĩ ĩĩ. Ĩtina wa kũweta kana kyama kyake kya DCP nĩkyo kĩkaũngamya ateti ma masemba ma ũgavana, ũseneta na ũtongoi wa kaũsakũaninĩ tũendete kauntinĩ ĩsu ya Nairobi. Na ĩndĩ kwĩkĩwa wĩw'ano wa ũndũ wa kũaana ivĩla 16 katĩ wa 17 sya ũmbunge na 75 katĩ wa 85 sya ũ-MCA kauntinĩ ĩsu. Katĩ wa kyama kyake na kĩla kya Wiper nthĩnĩ wa kĩla ũnawetie ta mũvango mwĩthĩanu wa kwĩkĩĩthya kyama kya DCP na kĩla kya Wiper nĩsyosa ivĩla mbingĩ ũsakũaninĩ ũsu tũendete. DCP is a party for Nairobi, na hii ndio chanzo ya siasa yetu hapa Nairobi. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. O na ũu wĩ vo, kyama kya Wiper, kĩla kya Jubilee, DAP-K na UPIA, ila syonthe syĩ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei nĩnaleanile na mũvango ũsu iweta ũneeni wa Gachagua ndokosete mwolooto na ũvanĩĩe kwonzya ngalĩko sya ũlei. Na wache hii propaganda kusema ati Wiper imeachia DCP vitu vyote Nairobi. You know, they have to try everything waunganishe Kalonzo na Gachagua. Mbaitũ mũkatũkongana. Ala mesĩ kana kĩvĩla kĩĩ tũkĩosa kwĩsĩla Gachagua kũkũ. Kĩvĩla kĩĩ Ngai ũnonanisye ũndũ kĩkũka. Na twĩkwatana Gachagua, na twĩkwatana timu ĩla ĩngĩ yonthe ya kwĩthĩa andũ aa nĩmesĩ menũka. Vai kĩndũ kĩngĩ. We will do the best we can. Ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022, ũla naĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwalasimĩkie kwĩkana na mũvango ta ũsu ĩtina wa syama ingĩ ila syaĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei kũweta kana wavanĩĩe kũmavinyĩĩa. Kĩndũ kĩla ataalamu ma kĩũteti meweta kĩthĩwa kĩvanĩĩe kũsiĩĩa kũaanĩka kwa kula. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kameme kamwe kyumwanĩ kĩĩ, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Manzo, ũla nĩ mũnyanyae wa vakuvĩ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũnawetie mũvango ũsu ũete wanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei, aiweta vaĩle ĩthĩwa wĩw'ano wa kũũngamya ateti ala mena ũatĩĩi mwingĩ, ĩndĩ ti kũũngamya ateti mĩsinginĩ ya syama. Syĩndũ ii Gachagua ũnaneena, ii namba ĩkalĩlwa nthĩ nesa nĩ nzama ya kyaũ? Nĩ nzama ĩla nene ya United Opposition. Ukweli ĩ, ananeenie kĩla kĩnaĩ ngoonĩ yake. Wĩa witũ yu kũsyoka twĩke kyaũ? Mbagei. Nũndũ onake Gachagua nĩwĩsĩ nesa waany'a United Opposition o vanini, Ruto akasyoka. Kwoou United Opposition ndĩsa kũaanĩka. Na vaĩtĩkĩla vaanĩke. Na nĩweew'a nĩwarekebisha. Nũndũ siasa wambaa ũsukuma. Nũndũ ũkalea ũsukuma andũ wĩ debate yuma va? Yu keka ndaneenee ũu, ĩ debate yuma. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya DAP-K Eseli Simiyu ĩkosoa ũneeni ũsu wa Gachagua, anawetie ũsu nĩ woni wa Gachagua e weka, ĩndĩ ti wendi wa ngwatanĩo ya ũlei. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee nake Jeremia Kioni aiweta ũsu ũnaĩ wonany'o wa ũndũ Gachagua ũkũvũthĩa syama ingĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei. Mĩthenya kauta ĩtina wa ũneeni ũsu wa Wakyumwa kũkĩlya ĩvyũvĩ, Rigathi Gachagua nĩyumĩlilye wandanĩ kũkosoa isese sya maũvoo kwa kĩla ũnawetie tene avĩndũie ũneeni wake. Aiweta ũneeni wake ũnaĩ kana kyama kyake kĩmantha ateti ala mena ũatĩĩi kauntinĩ isu ya Nairobi kũmanenga tikiti kũkita ivĩla isu. Vala ngusanĩsyo syaendee ũkũsũwa kyamanĩ kya ODM kĩla President William Ruto ũkwoneka akĩkĩie mũvuko, Gachagua ũnendie mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩu na ĩngĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, ũla wonanĩtye wendi wa kwĩtya ũngavana wa kaunti ya Nairobi malike kyamanĩ kyake kya DCP nthĩnĩ wa kĩla kĩnonekie ta wĩyumĩtye kũmanenga tikiti sya kũkitĩa ivĩla isu ũnenda. Na mimi nimemwambia my cousin Kalonzo Musyoka, Wewe ndio umesaidia ODM Nairobi siku hizi yote kuchukua viti. Umewasaidia kuchukua Mathare, umewasaidia kuchukua Kibra, umewasaidia kuchukua kila pahali, watakuachia kiti moja. Nimwambia Kuso, si unisaidie vile ulikuwa unasaidia ODM. Iko makosa gani Kuso akinisaidia? Iko makosa? Na mimi siwezi kuwa kama hawa, ati tumwachie moja. Sisi we are fair. We'll sit down and say where DCP is strong and requires Wiper support, Wiper will support us. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, "Oh, DCP wants to dominate Wiper." Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. That is why in Mubuni North, the people there called me to address all meetings on phone to support the Wiper candidate. Ayoneka ate ũsyoka na ĩtina kũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eweta kana nĩ ataalamu ma kĩũteti kana vai kĩvĩla kĩthĩwa wa kĩu wĩsa kwĩtĩkĩla ngalĩkonĩ ya ũlei. Vala ngalĩko ya silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩimwĩkĩsya tũvemba kwĩsĩla kwĩ Deputy President Kithure Kindiki. Maũndũ ma wanĩko ta ũũ meweta kana ta matonya kũmũnenga yĩsilya ya kelĩ nĩ ataalamu ma kĩũteti. And let nobody deceive you, fellow Kenyans, ati you can divide the opposition. The element and the commitment and even the ideological positioning of who we are in opposition cannot be broken. O na ũu wĩ o vo, President William Ruto ethĩĩtwe aiweta kana ngalĩko ya ũlei yĩ na mũvango na mũndũ ũla manaĩ masindana masembane ma kĩvĩla kya ũpresident nĩ mũtũtia Raila Amolo Odinga. Watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term, Kasongo na must go, hiyo siyo sera. Tafuteni sera, na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Kama ni one term, Kasongo na must go, chuma chenu ki motoni, mtaona kivumbi. Nĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu ma ĩkũmbĩ ya siasa nũkwĩthĩwa ũithingĩlĩlwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi kũthũkũma me mũamba, ayĩelesya kana mbaĩ yaĩlĩte kwĩkala kwa vamwe ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mawũmũ ma mĩkalĩle. Nĩwamũkathĩĩa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kwĩthĩwa ena ũtũĩka wa ũtongoi ĩvindanĩ o yĩĩ. Aineena ĩngĩ, nĩwaelesya ũndũ koti wa ĩũlũ wendeeie kwongeleelwa nthĩnĩ wa ndĩvi sya athũkũmi, ayasya kana mĩsyĩ mingĩ ta yĩendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ kwĩyendeesya na mbee. Ĩngĩ, Wavinya nĩwasya kana ũtongoi wake nũendee kwambatya ndeve athũkũmi amwe kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna amwe ma ilovia. Hi, cousins. Aineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩetie vamwe ataalamu ma maũndũ ma mĩao mũkaawanĩ ũmwe vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nũthingĩlĩĩile vata wa atongoi kũkwatana vamwe na kũneena na wasya ũmwe, na mũno kavindanĩ kaa kwĩna maũmũ maingĩ ala maetetwe nĩ ũtongoi mũthũku. Our people are suffering. They're suffering. I'm the governor of Machakos, I can tell you. Some of my people's payslips are in, you know, people are in trouble. We have had to go back and have our people restructure their loans so that they can have a space in their salary and even have done some promotions because of all the taxes that our people are being, not because of the taxes, we are being taxed a lot as a people. Hospitals, we are having problems. We're having problems. If I can tell you, as the governor of Machakos now, I have over 700 million in SHA not paid. And I'm supposed to be treating people, buying medicine. Where am I supposed to get money? Ngavana Wavinya ĩngĩ nũtũlile mũtĩ ala methĩĩtwe makiumanga mbaĩ ya Mũkamba, aiweta kana nĩyaĩlĩte kũnewa ndaĩa. Mtu hawezi akasimama, yes, yeye ni president, mimi ni governor. Lakini hawezi akakuja akasema Wakamba ni wajinga, hawana akili, mkubwa yao ni mjinga. Mũnene aku aumwa naku nĩweka ata? Nĩwaumwa. Na nĩkyo mwonie nalea ũthi mũkutanonĩ. Nengĩke mbete atumanue, nĩthi mũkutanonĩ mũnene akwa akauma we nĩvo. Nĩnaleile ũthi mũkutanonĩ. Na nĩnamatavisye nesa matũnenge ndaĩa ta mbaĩ ya kyaũ? Ya Kamba. Na mbaĩ ya Kamba no ĩnengawe kyaũ? Ndaĩa. So many of our people have been sacked. They have been removed from government. And we are just, you know, some of us are just quiet. Eh? In the army, will you look now, how many people do we have? In the national government, how many people do we have? Na watu wetu tu wakitolewa, watu wananyamaza. Mawakili, ona inyuĩ amũkai tũtetheesye andũ maitũ. Nake mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla onake evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nũwetie kana eendeea na kũsukumĩa ũtongoi mũseo na kũleana na ũlũsani, mũũngamo ũla ũtumĩte mbaĩ ya Mũkamba ĩnewa ndaĩa. I've stood for dignity of this community. I've refused to be corrupted by anybody. I've refused. And I have tried to build that name. That's why Waita remembered I was angry with him because Uhuru alikuwa amemtuma kwangu. Chief of Staff wa Uhuru, akaja number one. One time I actually came carrying a lot of money. Not much though. It was less than a million, because we are going, no, he was actually, he meant it well. I had an event in Yatta and he thought he could contribute half a million shillings. I told Waita, "Keep that money. We might need it some other time." Because this is not the way to go. Yaani kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo nĩ kana nzũvĩe ndaĩa ya Mũkamba. Nĩkyo kĩtumi today community ĩna ndaĩa. Nĩw'o kana tiw'o? Ndongoi ii kwa vamwe nĩ ithuthi sya Kenya kũkwatana nĩ kana kũete ũtongoi mũseo ũla ũkũsisya mavata ma mwene nthĩ. Lazima sisi wote sasa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, tutembee pamoja. Hakuna mtu katika nchi saa hii ako na experience ya kuongoza Kenya kama Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Joseph Kithangi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Joseph nũndũ wa kũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Woni waku nĩ wĩva ĩtina wa Gachagua kũweta kyama kya DCP nĩkyo kĩkaũngamya ateti aingĩ Ilovi? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Maureen Raphael. Esa Gachagua ekĩta kwona ve laisi, ĩndĩ ti w'o. Ngalĩkonĩ ya 23915 Mũtongoi TV. Ve mũndũ waisye, ũsu nĩ woni wake, ene nthĩ nomo makaamũa ũla makanenga ivĩla etwa Pastor Philip Ngute. Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ maane ivĩla kĩla kyama kyose kya ũlei. Japheth Mulatya auma ngalĩkonĩ sya Lang'ata, na wa mũthya akasya, ekanai namo meke tamo, lakini wasijaribu kuuza Kenya. Laban Musyoka, captain wa Ikanga Volleyball. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni ma asyaĩĩsya. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 11 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 12 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Minista wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwaumya ũkany'o wa kana mbua ĩla yĩendee kua nĩ nini, na ũndũ ũla ũũtuma aĩmi aingĩ makwata ngetha nini ĩvindanĩ yĩĩ. Mbaya nĩwaelesya kana myuĩle ya mbua nĩminĩte kwonany'a ũvalũku nthĩnĩ wa ũĩmi ũla ũtetheeaw'a nĩ mbua, na kĩĩ nĩkĩtonya kũlikya mĩsyĩ mingĩ mũisyonĩ wa nzaa ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ mayĩoswa. Nĩwaelesya mĩlati ya vata ĩvanĩĩwe kwĩkwa kũĩkĩĩthya mũo wa kĩw'ũ nĩwathela Kitui na kũtetheesya nĩma ĩla ĩtetheeaw'a nĩ mbua ta kwĩnzwa kwa ndovoi ya Saddam, masilanga ma ndũanĩ na nzĩa nzaũ sya kũketha kĩw'ũ vamwe na kũmina nzaa kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwakany'a kana mbua ĩla yĩendee ndĩanaa, na ũu nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ataalamu ma nzeve, vala waweta kana kũkosekana kwa mbua nĩkũtonya kwĩkĩa aĩmi aingĩ thĩnanĩ mũnene wa kũlea kũkwata ngetha ya kwĩana, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete ũkũno mũnene wa nzaa isionĩ mbingĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Kũu andũ nĩmanavandĩte nesa, lakini mbua nĩ nini. Na kwanana na ũndũ the weatherman wawetete na ũndũ nĩeleisye aĩmi, nĩ kana mbua ĩkethĩwa yĩ nini. Kĩla kĩvo nĩ Nĩkũmũtavya kana mbua yĩ nini, ala mavandĩte nzoko, mwee, mũvya kũndũ kũmwe nũkwĩka nesa. Ve kũndũ kũmwe katika Kitui tũnakwata mbua, ona ĩtanaiwa mara elĩ, ngalĩko ya Mũtha, Kitui South, ngalĩko ya kũndũ kũmwe kwa Mwingi North na Mwingi West. Kwĩanana nake nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyambĩĩsye ũkwatĩana na makundi angĩ no kana kũtetheesya kũthamĩĩa nĩmanĩ ya ũng'ithya ũtee na kweteela mbua, vala waweta kana kĩĩ nĩkumanĩte na ũalyũku wa nzeve, vala waweta kana kũketha kwa kĩw'ũ kwa wingĩ kwĩsĩla wĩnzi wa ndovoi na masilanga kũkatetheesya vanene ũunĩko wa mũvango ũũ. Kĩla kĩmwe nenda kũtavya aĩmi nĩ kana mbua yekala ve kĩla twĩtaa climate smart agriculture, kũsũva ũĩmi ũla ũngĩ, na ũĩmi ũla ũngĩ twaĩle kũendeea na ũsisya nĩ ũĩmi wa kũnyithya mĩũnda, ĩla twĩtaa irrigated agriculture. Na twĩna mĩvango yitũ, tũendee na kwĩnza boreholes, tũendee kwĩthĩla na sandy dams na kwĩthĩla na mĩnanda, nĩtwaĩle ũmĩtũmĩa kana ĩthĩle nĩtwatũmĩa katika kũnyithya mĩũnda yitũ. Mbae nĩwaweta kana mũvango wa wĩnzi wa ithima, masilanga na ũla wendeesw'e isionĩ kĩvathũkany'o nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ũkokĩlya nĩma vaa Kitui, ĩiweta kana mũvango ũkatetheesya aĩmi aingĩ kũsyaĩthya ngetha mbingĩ kumya nza mĩsyĩ mingĩ. Mbua ĩilyĩ ũndũ ĩilyĩ, no mbika twendee kwĩkala nesa. Na kwĩkala nesa kĩndũ kya mbee nĩ kwĩthĩwa mwĩ katika ikundi, nũndũ twanzia kũmũtethya, tũkũmũtethya kwĩsĩla ikundinĩ. And then training is through cooperatives and groups. Na nĩtũkwatana na national government na other development partners, kana tũsũve ũndũ tũtetheesya mwĩmi ũla mbua ĩnaleie kwana. Kwoou ithyĩ twĩkala nzĩ na national government, twende kwĩka na food assessment status ya county, tũkwatana na development partners, non-governmental organization, na kĩla mũndũ ĩthĩ nĩtwatetheesya mwĩmi witũ, nũndũ nĩtwene mbua ndĩnoka ũndũ tũnamyetelete, na ndĩtethya andũ ũndũ tũna expect ĩtethya andũ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ PS Mary Muthoni nĩwakũlya Akenya methĩwe me ngũnũ na malĩu ala mekũya ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, aithingĩlĩĩla kana nĩvethĩĩtwe na nyama mbingĩ ila siũtũmĩka ite ngunĩkĩle. Kwĩanana na Muthoni, ve na vata wa ũthũkũmi wa vakuvĩ kũtwaĩw'a makauntinĩ nĩ kana ala makunĩkĩlaa waĩlu wa nyama mathũkũme nesa ĩvindanĩ yĩĩ. Ũneeni ũyũ ũwĩũka kavindanĩ kaa syĩko sya malĩu mathũku kana food poisoning syendee kwingĩva, aikany'a ene nthĩ ala mathooaa ndawa matukanĩ mateũthi sivitalĩ kana yu kwĩ na mawau kĩvathũkany'o ala matekwĩw'a ndawa. I have seen the other day a number of people who were hospitalized after taking food in an event. Please, let us ensure that food handling is taken with the highest level of hygiene. Let us ensure that the hygiene around our homes, in the hotels, in the restaurants is at its highest. We do not want to hear people are being admitted in hospitals because of having eaten contaminated food. I am calling upon all veterinary officers and public health officers to ensure that the inspection takes place across the country. We want people to eat meat that is inspected. We want hoteliers and food handlers to have the certification and equally to ensure that the food handlers are able to provide the highest level of hygiene in the vicinity and the facilities where they offer services. We have also seen Pharmacy and Poisons Board, they have issued an alert around drug reaction. It would be important that if you are affected, that you report on the same. We are urging people to stop medicating or prescribing themselves over-the-counter medication, because this, if you're not a skilled workforce, or you're not a doctor, you're not a clinical officer, do not prescribe yourself. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa Scottlanders FC kuma Machakos Town yu nĩw'o ũĩthaa ũisindana na timu wa Katwanya Falcons FC nthĩnĩ wa finals sya kũkitĩa kĩkombe kya Gavana Wavinya Ndeti Cup kyumwanĩ kyũkĩte. Ũũ nĩ ĩtina wa semifinals kana mathaũ ma Super 9 kũthela wikendi ĩno, vala timu kana ĩthaũ ya mũthya katĩ wa Scottlanders FC na Mavoko FC kũthaũkwa masaanĩ ma mũthenya kĩwanzanĩ kya Kangundo DB na kũvingana mbao 2 kwa 0. Director mũvĩanĩ wa amũika na mathaũ kauntinĩ ya Masaku, Onesmus Ituo, aĩkĩĩthya kũthela kwa mathaũ aya nĩwakany'a athaũki kwĩvetana na mĩtuo ĩte myaũlu iwanzanĩ ĩtina wa timu wa Mavoko FC kũlua nduuthĩ masindwa. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Scottlanders nĩmathana kũendeea na ũng'ang'anĩa ũsindi nthĩnĩ wa kĩkombe kĩĩ kya kaunti ya Masaku, na ũvingana ngoli 1 kwa 1 nthĩnĩ wa kĩvindi kya mbee na kũemanwa 0 kwa 0 nthĩnĩ wa kĩvindi kya kelĩ na timu ya Mavoko FC. Final whistle imeshakiwa 2-0 winners. We are hoping, ahadi yetu ilikuwa kufika fainali, na kwa Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefika fainali. So chenye naweza sema ni shukrani kwa Mungu juu ka si yeye hatungefika hapa. Kwa hivyo kwa opponents wetu wenye tutapatana, tumepata ushindi hapa. Game haikuwa rahisi, game yenyewe ilikuwa ngumu, ilikuwa tough, but tumemanage tu, we thank God. Katikati ya game kumekuwa na issue kidogo. Hiyo ni si ya players, hiyo ni ya mashabiki both sides. Kwa hivyo hiyo imetatuliwa, imeisha. Maiweta kana kũvika vau maũseo na ũsindi wetetwe kwoo nĩ kũkũna mavundĩsyo kĩvathũkany'o na maũndũ maĩlĩte kwondũ wa kũelya na kũelya inengo syoo. Tumekuwa tuna participate regional league na timu imebuild vizuri. Mpaka sasa hivi tunaona matunda ya kukuwa na timu ya vijana. Sasa tuna progress to the finals, ile itakuwa ni Saturday pale 13th Kenyatta Stadium. We are going to work hard in the course of the week. Tumeona makosa mahali imekuwa, na hizo magame tumecheza, tumeona mahali tuko weak. Kwa hivyo in the course of the week tuta rectify hizo makosa zetu, na tuna hope by Saturday ikifika tutakuwa stronger, na maombi yetu ni tushinde hii Governor's Cup. Onesmus Ituo ayĩkĩĩthya kũthela kwa mathaũ aya nĩwaweta kana timu 650 syĩkwatiwe kũkomanĩa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium kwĩloela mathaũ ma mũthya. Na timu isu ilĩ nĩsyetha itonya ũthaũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩla nĩ Scottlanders na Mavoko Youth, na nĩmentha na mathaũ maseo. Nĩtwa enjoy mũvĩla, na mashambiki nĩmatanĩa mũvĩla, na Scottlanders nĩyavikĩa kũwin, na ĩsu ĩngĩ yoka na number 2. Matukũ 20, matukũ 13, actually the governor nĩwĩtanĩte all the players, teams syonthe ila tũnathaũkĩthisye syĩ 650, na timu ona ila ingĩ itaavikĩa kũthaũka nthĩnĩ wa ward level. O ta ũu aimata athaũki kũendeea na kũĩmĩa mũuo ĩla mathaũ maendeeye, ayumanĩa vanene kĩko kya timu ya Mavoko FC kwenda ũkĩlya nduuthĩ kĩwanzanĩ ĩtina wa ũsindwa. Kĩla ngwasya, we need to instill discipline na ũlũ mũno vyũ, nũndũ mũvĩla wathela, nĩtwona some emotions syokĩla, nĩtũ encourage ma TM maitũ, ma captain maitũ, na ma coaches. Mũvĩla ũũ wa Gavana Wavinya ti mũvĩla wa kaũ, nĩ mũvĩla wa kũete andũ vamwe. Na kĩla mũndũ ayĩtĩkĩla, anasindwa ũmũnthĩ, ũnĩ ngetha ndonya kwĩka ata, ndonya ũsinda, nĩ kana wĩthĩe community yavika yakwatanĩa vamwe, na ithyonthe twĩ kĩndũ kĩmwe. Mũvĩla ũũ nĩ wa togetherness, ti wa kũtũ divide. Twenda condemn behavior twona na Mavoko Youth, nĩkwĩntha nĩyasindwa nĩ Scottlanders, twona mayenda kũna referee, na nengĩ enda atonya ũsiwa nĩ security, na tũikwenda twenda discourage mũno vyũ. Na Mavoko Youth vala yĩ get warned, next time tũi entertain such behavior. Mũtongoi mathaũnĩ Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ya Kĩboni Mũtĩsya nĩyo kũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo twĩ saa 4 syatialya ndatĩka 20. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, na twĩtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkumbi ya siasa. Twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.